Asina ku nos ta bai saka e busnan kinan pa 9 or di mainta. E bus kinan pa 9 or di mainta ta pa e hendenan ku ta deseá di yega trempan parada. Next ronde ta bai bira 12 or, kaminda ku nos ta bai pa esunnan ku ke ta un tiki mas lat. Ku ta den gruponan di mas patras. Ayera pa bai San Nicolas, mi tin ku bisa ku den un frakshon di un ora i mei nos por a bai bini. Dus nos a haña koperashon di polis, kaminda ku nan a habri e barikadanan pa nos, dus nos a yega basta serka. Lokual ku mi ke elaborá riba dje, na ta e orario ku si ban pone e bus kinan tin ku sali for di nort pa 9 or di mainta, e bus kinan ta bai sali 9 or di mainta. Nos no ke bai laga un hende, pero nos ke kòrda ku nos tin ku tene kuenta ku otro hende, ku e no ta husto, ku e hendenan mester yega lat, pasobra ku e promé hendenan ta lat. Dus ban hasié bunita, ban traha huntu i ban kòrda ariba un otro hende. Nan por yama na 594 1082 i nan por WhatsApp mi na number di Hulanda, pero nos a saka un flyer. E flyer einan bo por wak riba Facebook page di Fundashon Zinia, Amigo Didi i hopi hende a share. Riba e flyer nan tin tur informashon, pasobra e number di Hulanda mes hopi largu. Dus WhatsApp, yama ta ok i e biaha kinan nos lo ke traha ku konfirmashon i kaminda ku nos ta bai pidi e pago adelantá. Pa asina nos sa ku tur kos ta kana netjes i sa tambe ku e hendenan ku ta echt paga ta e hendenan ku ta echt show up. Si, anto asina i e no ta p'esei so, pasobra un hende no ke tin un bus ku ta bashí. Kaminda ku ora ku bo lanta mainta bo ta wak ku tabata hendenan bou di influensia i nan a haña chance pa hasi un otro keuze i toch nan a disidí di no. Dus lokual ku nos ke un bus yen, nos ke un Aruba safe, nos ke sinti ku di berdat nos ta hasiendo algu bon.